Welcome sa pinakaabangan nindong programa kada Sabado, alas 10 sundo alas 11 ning pagkaaga. Ang weekly online community forum kan Hapot Mo, Simbag Ko. Live hali sa siyudad din Naga, uya na si Abogado Juan. Diyos maray na aga mga tugang sa gabos pong listeners kang 95.1 Home Radio asin sa mga nagdadalan po sa tuyang weekly online community forum. Ano po ang Hapot Mo, Simbag Ko, Abogado Juan via live po sa Facebook. Ano po, ngunyan po data muna makakaibahan si Abogado Juan Digdio sa studio pero yaon po siya live, may yaon sa Zoom. Ano po, Abogado Juan, maray na aga po sa imo. Attorney John Bongat. Abogado Juan. Maray na agad, folks, asin sa gabos na nag-aantabay, maray na pagkaaga. Yes po, maray nga ni po ta nakaibahan ni Mang Giraray ikangunyan na pagkaaga. Ano po, ini pagsunod sa tuyang social distancing na inaapod. At yan po mga tugang magkakaugwa kita ning bisita. Ano sarong very interesting na bisita manungod sa mga kahaputan niya to regarding sa Philippine Statistics Authority. Ano po, at yan po makakaibahan ta siya. Abogado Juan, may gusto ka pong sabihon, sir? Salamat sa pag-pitch in dyan sa folks, Bongkat Alejo. Kasi siyempre ang tinta na yaong pirmi ang suporta. At dyan makakaibanan ta ang pamayo kang Philippine Statistics Authority head kang Camarines Sur, si Sir Clemente Mentz Saavedra. Siya ang magiging gesta kunya na pagkaaga. Yes po, Abogado Juan. Actually po, yaon na po sa igrita lang po, Abogado Juan, ang satuyang mga viewers ngunyan sa Facebook na nagdadakol na po. Yaon man po dyan si Miss Rose Toledo, asin po si Mr. Trexias po. Subago na yaon man na nagdadalan sa tuya via Facebook Live. And sa gabos pong listeners sa 95.1 Home Radio, lalong-lalo na po si mga yaon Digdio sa istasyon. And of course, sa satuyang team Digdio, and of course kay Station Manager Vicky Gumabaw. Good morning po sa imo, Station Manager. Abogado Juan, ugwa po kita ning playback. Dalanon ta muna po ini bago kita. Alam niyo ba na ngayong Setyembre na idaraos ang 2020 Census? Ang pakikiisa ninyo sa proyekto na ito ay napakalaking tulong upang maitala ng tama ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa sambahayan sa Pilipinas. Ito rin ay nagsisilbing batayan ng gobyerno sa kabuuang kalagayan ng mga Pilipino upang masolusyonan ang mga problemang panlipunan. Sa tamang datos ay makakagawa ng naaayong pulisiya, sapat na benepisyo at mahahalagang programa sa ating bansa. Mahigit 100,000 enumerators at census supervisors ang magsasagawa ng nasabing census at ito ay magtatagal ng ilang minuto lamang. Wala din kayong dapat ipapahala dahil ang mga datos na makukuha ay strictly confidential. Kaya't makiisa sa 2020 census para sa patuloy nating pag-asenso. Sara Geronimo po nagsasabing, sama na! Census na! Salamat po sa Philippine Statistics Authority sa very informative na video. Ang apod kaya na Boss Alan, infographics, infographics na pigpreparar kang Philippine Statistics Authority na Abogado Juan ngunyan po magkakaugwada kitang 2020 census. Kaya po pigi-imbitaran daan gabos kang Philippine Statistics Authority na magpartisipar ang gabos, Abogado Juan. And ugwa pa po kita, Abogado Juan, mga greetings sa Facebook. Yaon po dyan si Abby Franz Bornalo. Ang sabi niya po, Abogado Juan, good morning po sa inyo from Cabusao. Yan, live na live and clear. Kitang nadadawang pa lang po dyan sa Cabusao, Camarines Sur. Hello po sa mga yaon dyan, lalo na sa mga nagdadawang sa dyan.
Halima po kay Jesus Barcena watching from Barangay San Felipe. Yan, Abogado Juan, ikaw po may gusto po kamong i-greet. As in, ipahayag sa manungod duman sa satuyang infographics na ipinaluwas kang Philippine Statistics Authority. Ayan, medyo delayed ang ano. Abogado Juan? Ayan po, babalikan ta. Ano, ayan. Yes, infographics. Dakulang tabang to na nadalan. Kasubago itong impormasyon. Manungod nga ni sa gigibuhon na census ng Philippine Statistics Authority sa panginot ni Sir Mens Manaog. So, Arachan, mga kaibanan ta siya. So, data nagarap parpalo yun. Nasa si Abogado Sir Juan, Benz. may kaputan lang po ako. Ano po kaya ang importansya kaini yung pagkakaugwan ng census? Ano po para po sa imo bilang sarong abogado? Ano po sa imo ang importansya kainiyo? Well, ang census kaya, iyan ang pinaka-accurate na bilang kan populasyon kang Pilipinas. Ano? Talagang pigsusuyod yan, pigaharong-harong, nasa 30 minutes ang interview kada household para din talaga mapasala pagkuanin mga datos, mga impormasyon na iyon ang dapat nakapalaman sa survey na ginigibo kang Philippine Statistics Authority. Iyo po ini Abogado Juan si naghaharong-harong po naghaharong-harong, nagduduman sa harong asin pigahapot po kung ano ang sa indang or kung pira si membros kan sa indang household. Tama po Abogado Juan? Iyo pati itong trabaho, kung ano ang trabaho kang head of the family, itong ama, itong ina, anong mga edad kan mga aki. Dakulao na impormasyon para mapatama man ang mga programa kan gobyerno nasyonal pati gobyerno lokal. So buot mo pong sabihon Abogado Juan kung dai po kita napapasala po ang census ugwaning impact. Ano po ang pagbilang ka itong mga populasyon sa Pilipinas ugwang impact duman sa economic development kang sa tuyang bansa? Igwang impact yan. Ninhuli nga ni sa paagi kang census, maaraman kung ano talaga ang sa indang pinagkakakitaan man, ano ang pwedeng maging intervention kan gobyerno para mapakarayan sa indang pagbuhay. Iyo po, Abogado Juan. So yan po, at saan lang po makakaibahan niya to ang sabi nga ni Abogado Juan ang head kang Philippine Statistics Authority digdiyo sa Bicol Region? Sa Bicol po, Abogado Juan? Sa Camsur, yes, sa Camarines Sur po, at saan lang po Camarines yan? Sur. Yes po. Iyan po sa pagbalik ta, sa magkapirang pagirumdom, mabalik po kita. Anhapot mo simbag ko ni Abogado Juan hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Okay po, ayan po, nabalik po kita ngunyan, asin po, ang topic na po ngunyan iyo ang Philippine Statistics Authority, na kung saan sinda ang nagsuserve as Central Statistical Authority of the Philippine Government on Primary Data Collection. So sinda pa lang sinagkokolekta kang
mga data kang lambang household. Ano po? Paano ni Abogado Juan? Gusto ko lang po maghapot regarding duman sa for example, pag-collect ninda ng data kada household. Okay lang po ba ya sa sarong household na mag-deny kang paglaog ka na mga nagkukuan ng statistics? Abogado Juan? Data ang census saro yan sa mga obligasyon na dapat gibuhon kang Philippine Statistics Authority, kang gobyerno, nakapalaman sa ley na every few years dapat mag-igwa ng census. So igwang legal basis yan. Kaya di pwedeng nigaran ang taon ng informasyon kan mga pamilya na pigsa-survey sa paagi kaniyong PSA. Yes po. And syempre, sabi nga ni duman sa saro sa mga mandato kang Philippine Statistics Authority is to collect, compile, analyze, abstract, and publish statistical information relating to the country's economic, social, demographic, and general activities and condition of the people. Ano po, buot sabiyon, subaag nga ni, ipiglinaw na ni Abogado Juan na ugwang economic impact. Ano po, ang pag-census. Ano po, kang or pagkua ning data kay tung sa tuyang household. Kaya po pangapudan po kang Philippine Statistics Authority sa gabos na makikooperar. Ano po, sabi ni Sara Eronimo, magkooperar po Abogado Juan sa pag nagigibuhon na census. Ano po, ngunya na 2020. By the way, Abogado Juan, yaon na po ang satuyang pighahalat na bisita, ang mabaskog asin matibay dynamic na head kang Philippine Statistics Authority, Camarines Sur. Yaon na po si Sir Mens Manaog. Sir, good morning po. Yan, halatun na yan. Ang mabaskog asin matibay dynamic na head. Yan. Sir Mens, yaon na po. Aga sa imo, Sir Mens. Ay, Diyos maray na aga. Diyos maray na aga, Mayor. Paghuna ko ang... Yes. I-off mo po si audio. Yan po. Okay. Delayed po yan, sir. Sir Mens, kaso rin talaga ang puon kang census. No rin talaga ang puon kang census. Yes. For 2020. Nagpuon kita kang September 1. So, nasa ikalimang aldaw na kita ngunyan kang pag-census. And apera sa ibang specific na lugar, gabos na barangay sa probinsya, nagpuon kang enumeration. So, ang specific na lugar na dahil nakapuon iyo ang Siruma, dahil si mga enumerators duman, pinagmanduhan kang MHO, kang Municipal Health Officer na demo na mag-census. And then digdi din sa barangay kang Triangulo, di kita dyan nakapuon dahil igwaning lockdown areas dyan. So, sa taho kang krisis na pigagihanta, ang Philippine Statistics Authority, pigmandatean kang central office na mag-conduct kang census with the instructions na pag-igwanin lockdowns or pagsugo na suspension kan mga local officials, local chief executive, mga local authorities, masunod kita. So nagpuon na po kami kang Martes, nakakalimang aldaw ng Unyan, and dakul na ang mga incidents na sa tuyang na notaran, pero dai po nagpupundo ang PSA dahil ang mandate sa mo is to conduct the census this month. Gura naman kahaloy, Sir Benz, ang pag-interview kada household, kada pamilya. Bali, ang average po is ang average kang pag-census 15 hanggang 30 minutos.
So, yan ang hinahagad niya to sa mga household na ipasubli sa satuyang mga enumerator na taoning oras para normally 4 pages man lang na questionnaire yan, Mayor. Dahil kami igwaning sarong questionnaire na mas halaba, pero ito para sa 20% ito kang 20% kan population. So most of the time 4 pages ang questionnaire. Ang hapot sa mga manood sa characteristics kang tao is about 17 questions. Then igwa din questions na nasa 12 sa household characteristics, housing characteristics. Taini kayang census tangunyan, census of population and housing. So bako lang so characteristics kan si mga tao, kundi si itsura o si kamugtakan kang pigi-istaran kan sa tuyang mga namamanwaan. So yan po ang kung taano ta census of population and housing kita. Okay po. Sir Mens, ako po may kaputan man ano. Ako po pala si Pox Aleo, ang co-host Pox, ni oo. Abogado Juan. By the way, si Sir Mens po kaibahan ta dati sa alumni Yes, board oo. sa Ateneo. Ano po siya po ang provincial statistics officer po Apo. kang Camarines Sur. Sir Mens, salamat po dahil kita subago ng It's okay. kakuyanan. Wala ko kaya ang traffic pag sa Sabado sa Libuton, bakong heavy. Very heavy pala pag Sabado. Iyo po, very heavy. Anyway, subago po nagulay-ulay na kami ni Abogado Juan regarding duman sa impact kang census duman sa economic condition kang Pilipinas. Ano po? Apwera ka iyan, Sir Mens, ano po ang masaimong maidadagdag lalong-lalo na manunggod duman sa mandato kang Philippine Statistics Authority na dati pong National Statistics Office. Yes, Ano po? so bago pigyo ang tabayan ta kamo, manungod duman sa ano ang gamit ba kang census data. Ang gobyerno, dahil siya makakapag-gibo ng polisiya o programa o kaya proyekto na dahil nakabase sa updated as in actual na bilang kang tao. Without population data, blind ang government sa iyang gigibuon na policies. Bako lang ang national government, pati ang local government. Dahil bago ka mamukna ng project o bago ka ma-establish ng sarong policy, pinag-adalan mo muna, pira ang mai-impactan ka yan. Pira ang maapektuhan ka yan. Pira ang makikinabang kang proyekto. So without itong data, population data, garo ka nagtsamba sana. So para da itsamba ang trabaho kang gobyerno, ang programa kang gobyerno, ang mga leyes, dapat nakabase yan sa statistics o nakabase yan sa latest na count kan mga taong makikinabang kang pigpo-proponer mong proyekto. So yan ang basic ang kung taan ta kaipuhan ng Garo man lang po population pala na garo sa sa pamilya kung pira ka mo sa pamilya binibilang tanganing equal ang distribution kang halimbawa food or other resources sa laog kang harong Actually, not necessarily equal siguro. Mas kung ano ang kaipuhan kan lambang saro, natataparan. Bako manggabos na tama tong analogy mo na sa sarong harong. Kung araw mo ang bilang, pera ang babae dyan, pera ang lalaki, pera ang aki pa, pera ang may edad na. So iba-iba ang kaipuhan mong i-provide para sa inda, di ba? Padakulaon tayo sa local government or sa national government, siring man gigibon mo. Pera ang mga young population, pera ang elderly population, pera ang babae, pera ang lalaki, pera ang may need ning para sa medical. So gabos mo yan matataunan ng attention. Kung ara mo kung pera iyan, and on a national scale, yaon sinda sa sinda located. So yan ang nakukuata sa census. Kaya po importanteng maray Very important. ang census. Abogado Juan, ano pa po ang sa indong kahabutan kay Sir Mens?
sa tuyang guest mo niyan? Well, sa kaputan ko, every how many years ang census every how many sa years? Yes. Pilipinas? Bali po every 10 years. Susog sa BP 72, Batas Pambansa Bilang 72, every 10 years. However, pag mid-decade, sa kalagitnaan kang dekada, pwedeng magsugo ang Congress na magkondusir ng census. Arog kang 2015, nagkaigwa ka to ning provision sa GAA na mag-conduct kang mid-decade census. Pero ito, census of populations na ito, dahil duman kabali ang housing. So, garo nag-update lang kita kang count. Kung 10 years mananggad, baad, delayed nang masyado and ang proyektos policies kang government, baad dahil na angkop duman sa bilang kang tao dahil 10 years na ang nag-agi. So, every 5 years nagaganap, pero itong 5th year, pinag-order kang Congress. Pero itong every 10 years, nasa lay na, Batas Pambansa Bilang 72, na every 10 years, ikakandakta ang census. Pira na po, Sir Mens, kadakul ang Pilipino ngunyan? Sa latest estimate, nasa 108 million. 108 million Oo, na katao. Pilipino. And sa arog po kaya napaagi, sabi mo nga na i-distribute according to the needs kang Filipino through the health and statistics na pigtatao kang Philippine Statistics Authority. Oo. Ayun po. Totoo yun. So, arog po palan kayan, sa tuyang mga paradalan, arog palan kayan nakakatabang ang statistics na nakukuadig diyo sa census. Kaya sabi nga ni Sir Mens, ang census importanteng maray and pikukundusir every 5 years po. Every 10 years, every pero 3 years. ang census of population housing, every 10 years. Every Ang 10 years, oo. census of population, inigibian every 5 years. Yes po. Abogado Juan, greet na lang si mga nagdadalan po sa tuyang ngunyan. Yaon si Sir Mike Roses Pawig. Asin yaon po si Sir Benji Contreras. Good morning, Abogado Juan, watching from New Zealand. Yaman po si Mr. Jojo Chavez. Sabi niya, pa-shout out man po, Abogado Juan. Nakaantabay ang sa imong amigo habang nasa biyahe. Congrats and best regards. And sabi po ni Miss Maria Gloria Rodriguez, keep safe everyone. Ayun si Miss Marion Marhay na aga, Abogado Juan, and to the listeners of Abogado Juan. Mabalik po ang hapot mo, simbag ko. Inanunsyo ng Philippine Statistics Authority o PSA na tuloy na ang pagsasagawa ng 2020 census simula Setyembre 1. Ito sa kabila ng nagpapatuloy na banta ng COVID-19 pandemic. Ayon sa PSA, magbabahay-bahay ang mga enumerator para mag-survey na tatagal ng 15 hanggang 30 minuto. Tiniyak ng PSA na susunod ang mga enumerators sa health protocols tulad ng pagsusuot ng PPE at pagsunod sa tamang physical distancing. Kung hindi komportable sa face-to-face survey, pwede isagawa ito online o sa pamamagitan ng phone interview. Target ilabas ang resulta ng census sa ikalawang quarter ng 2021 para ma-update ang bilang ng populasyon sa bansa. Sa huling pagtaya ng PSA noong Hulyo, sinasabing 108.8 million na ang populasyon ng Pilipinas mula sa halos 101 million noong 2015. Noong Mayo dapat isasagawa ang census pero naudlot dahil sa pandemya. Yes, salamat duman sa satuyang video playback. Ano to? DZMM. GMA News, sorry. GMA News, thank you very much. And ngunyan po, dumang kita na sa tuyang pinaka-topic ngunyan, from womb to tomb. Abogado Juan, pwede ta pong i-roll ang ball para sa pinaka-topic ta ngunyan, which is from womb to tomb. Well, actually, womb to tomb, yun talaga yan ang trabaho kang local civil registrar sa gabos ng mga syudad, sa gabos ng mga munisipyo.
as in ang gabus man na birth certificate, marriage contract, as in death certificate, pig-rehistro sa PSA. Sir Mens, iyan mga nare-rehistrong births, marriages, and deaths, dapat pirang aldaw mais-submiter sa PSA. Yes. Bali ang registration po, birth registration, after na mamundag ang sarong aki, dapat yan mairehistro sa loob ng 30 dias po na mamundag. So, sa birth iyan. Sa marriage naman, gawa kita ng duwang klaseng marriage, itong mga ordinary marriages, saka extraordinary marriages. Ang registration po kayan, sa ordinary, 15 days. Pag extraordinary, 30 days ang registration. Ang death is registered within 30 days after na magadan ang tao. So, subago, gulay kami ni Pox, ang topic tamo niyan is from womb to tomb dahil ang trabaho kang PSA nagpupuon sa registration. Although bako kami ang nagre-rehistro, kami ang repository kang gabus na registration, civil registration sa enterong nasyon. So, kaya kami involved sa registration process. Dahil yaon yan sa batas na kapag nairehistro na ang sarong dokumento, 10 days after the reference month, dapat magtausa mo ang mga local civil registrar ng sarong kopya kang mga pigrehistro ninda. So, duman sabot ni attorney kong pirang aldaw. So, ito ang distinctions ta. Pag birth, within 30 days after the birth, dapat mairehistro. Pag marriage, duwa yan, ordinary and extraordinary. Pag ordinary, pakumayan ibig sabihin itong mga ordinaryong tao lang. Bad sabihin. Pag extraordinary, bad mga superhero ang kinakasalan. Pag ordinary, itong nangangaipon ng aram-aram ni attorney dyan. Pag ordinary, itong mga nangangaipon ng license para makasal, sa loob ng 15 dias dapat ma-irehistro na yan. Pag extraordinary, itong mga kasal na din nangangaipon ng license. Harug ba ka itong mga nag-iiribahan na sa laog ng 5 taon as husband and wife na may kaulangan para magpakasal. Pag sinda makaisip na magpakasal, dahil nakaipuhan ng marriage license. So, ang registration time kayan is within 30 days after na makasal sinda. Ang death man, siring man, 30 days man siya. Pero dapat mai-report ang fact of death sa municipal health officer or city health officer within 24 hours after the death. So, yan ang mga procedural guidelines na sinusunod sa registration. Attorney. Sir Mens, Audio. Sir Mens, Yes. Yes, Attorney. Attorney John. Maluyang audio sa igwa na kamong online itong ma-request ning certified copy Yes. in birth certificate, marriage certificate, kaya death certificate. Igwa na kamong online application. Igwa po kayan. Ang sa tuyang site na lalaugan ka sa tuyang mga request is psaservice.com. So, pag nag-login sinda duman, mapaprompt sinda duman sa page kung saan pwede mag-fill up ng form. Paka-fill up ng form, igwa din instruction paano ang pagbayad. And then, yaon na duman ang terms kang delivery. So, ma-request ka online, mabayad ka online or pwede sa bank. And then, after kayan, may procedures kang delivery sa indadarahon. Siyempre, ikaw ma-instruct. Ikaw na nag-request, ikaw ma-instruct kung saan dadarahon sa So, dahil na talaga palang kaipuhan na magpila pa sa PSA. Yeah, saro yan sa option, attorney. Dahil kaya, bako gabos, may time na magpasiring sa opisina para mag-request kang documents nila. So,
igwa kita kayan online, igwa din kita sarap pang facility itong piga-apod ming BREX o batch request system. Ini man, Attorney Jan, duman po ini sa mga munisipyo na igwang MOA, ang PSA, na ang mangyayari, itong mga taga-munisipyo, halimbawa ang Banwaan kang Lupi. Si mga taga-Lupi, dahil na kayo puwan magpanaga para mag-request consent and birth certificate. Dumanan sana sa munisipyo ni Dama request, and then si in charge duman sa munisipyo, permina ang local civil registrars. Sinda ang nadara kang si request digdi sa muya, we process them and then give it back to the local civil registrars. So si tao na nag-request, dahil na naghali sa iyang munisipyo, duman lang siya sa munisipyo niya nagbiyahe. Especially ngunyan na limited ang sa tuwing transportation, very useful itong batch request system na ginigibota. Saka idugang ko lang, Attorney Jan, itong sa opisina tangunyan, pre-pandemic o bago pa nagkaigwan ng pandemic, ang satuyang requesters dyan, ural daw, nag-aabot ng 1,000 hanggang 1,200 na tao. Pero ngunyan, dahil na kita nakakaabot ng 400 sarong aldaw. Ang mga taong nagpipila dyan, dahil nagpo-400. So, very, very minimal. Itong spacing kang mga tao is very much observed dahil kulang ang nag-re-request. By the way, Sir Meds, ngunya na argon niya na pandemic, paano po nito nakokontrol para man sa kaaraman kang mga viewers asi sa mga nagdadangog sa 95.1 home radio, ano po ang measures na ginigibungon niyan kang sa indong opisina duman sa mga nagkukua, nagsisecure, aram tamo po baga na ugwa kita ning rule on social distancing, and syempre day po pwede itong mga kumpul-kumpul na tao, Sir Meds. Yes, so nagpautob kita dyan in similar to the establishments na mga requirements. Number one, bawal ang mayong face mask. Ngunyan na required na din ang face shield, so bawal din ang may face shield. Gawa kita ning temperature reading sa luwas. Basic. And then, itong basic, igwa ning foot bath. Igwa kitang pinapapilapan na form, ni-require yan kang central office na may form for contact tracing. Ito may form silang i-fill up. They send maka-request without filling that up. And then, we saw to it na at any given time, day maglagpas ning 20 katao ang yaon sa laog. 20? Oo, 20 lang. At any time. So, controlled crowd po pala. Dahil pwede maglagpas sa 20, ginigibot pag pano na, dahil mo nanalaog. So, tapos igwa kami duman. So mga normal, may mga tindugan kung saan sila mga pila, tanganing dahil magsuro-suan. And then, ang ginibota, binawasan ta sa mga tukawan na. So, si dating nakaka-accommodar ning at any given time, 300. At 300 pwedeng mag-tirindog duman sa office. Ngunyan, 20-20 na sana. So, with that, daing posibilidad na magka-crowding. Saka ang ginibutan, nag-assign na kita ning gwardya. Si dati ko, 2 gwardya lang. Ngunyan, ang 4 na gwardya ang nagbabantay para ma-manage itong pila. Itong crowd. Okay. Yes, ang crowd. So, yan ang ginibutang measures. And sa hiling ko man, effective man, man kita ning chance na itong nagsusuro-suan ng tao. Kato pwede na ma-request ka, may kaibahan ka. Ngunyan, kung isa lang ma-request, iyo lang pinapalawag ta. So, yan ang satuyang bagong procedure. Pero ang masakit po talaga, Sir Meds, I think, same sa Indo, sa halimbawa sa office mi man, ang pag-disinfect kang mga documents, arugman kayo ng masakit sa muya. Kasi sa sobrang kadakulan na documents, madaling mai-disinfect. Ano po? Alat, ang documents kaya, pag dinisinfected, maano yan, mababasa. Yes so, po. So, dapat may Ano lang, ito man sa muyang staff, provided sinda ning UV light? baku,
panganing day ma-handle ninda itong naka-gloves ninda. Yes, opo. So, So, yan ang same as siguro duman sa mga ma-request, mas siguro dapat i-advise na naka-gloves din sinda. Kanganing Dito day na dito ma-require dahil pag abot na kayo dyan sa mari kung gabos may access sa mga supplies na yan. At least ma-encourage na. Oo. Kung Yes. ugwa, mag-gloves. Yes, po. oo. Mabalik po ang hapot mo, simbag ko. Sir Mens, mas gulpi pa kayo may hapot sa inyo. Sige, please. Anhapot mo simbag ko ni Abogado Juan hatod sa Indo kan Phoenix Super LPG managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Ayan po, Sir Mens, padagos po kita, digdiyo sa hapot mo, simbag ko ni Abogado Juan. Ano po, nakaibahan tangon yan sa, or via Zoom. Ano po, ang satuyang topping ko niyan, giraray, is from womb to tomb, and kaiba ang satuyang matibay na statistics officer digdi sa probinsya kan Camarines Sur, si Sir Mens Manaog. Sir Mens, padagos po kita Sige. duman sa Philippine Statistics Authority. Idugang ko lang, kaya siguro ini from whom to whom kita ta. Ang trabaho kang PSA yan sa civil registration, nasa statistics, ang paabuton ng trabaho is national ID. So, Wow. gabos yan. Tapos, next year, malaog na din kita sa CBMS, o itong community-based monitoring system na trabaho. So, kung ihilingon kang sa tuwing mga namamanuaan, at any given time, ang sa indang buhay, apektado kang sa muyang opisina. Diba? Dahil si mga dokumento ninda. Tapos, ang sa indang decision making sa harong, apektado kang mga latest statistics na ginigibo na pinuproduce ka sa muyang opisina. Opo. Ba, yung latest na nagluwas ko niyan, ang inflation rate. Gura no karikas o kabagal ang August na talubo kang presyo kang mga barakalon. Sa tuyan niya pig mo monitor. Ano ang employment rate sa ngunyan? Pira ang may trabaho, pira ang may trabaho. GNP, So, GDP. Ang GNP, gura ano kadakula ang economic activity sa bansa. Gabos po yan, trabaho kang opisina. Tapos ngunyan, paabuto na ini sarap yung pantrabaho ang national ID system kung saan ang gabos na ang target is gabos na namamanuan, gabos na Pilipino, matatao na ng national ID. So, itong from whom to whom, registration, specific registration kang lambang tao, no? Lambang tao. Ang dapat aware ang sa tuyang mga namamanuan na pag-igwaning vital event na nangyari, halimbawa, may namundag, may ikinasal, igwang nagadan, o gugirarin mapakasal utro, igwaning mga policies na ang nag-implementar kami, ang PSA. So, sa birth, importante yun na dapat maghali na sa sarong ospital o lying-in clinic na nare-rehistro ang aki. Tapos iniman mga marriage, mapakarasal, dahil magtubod na igwan yung pig-apod na secret marriage, tamayo man araw kaya. And then, siguraduhon na pag sinda nakasal, so sa indang document, kang kasalinda, mairehistro. Ayo po. Kung since yaw na kita dyan, Sir Mens, Abogado Juan, may ang kahaputan po kang gabos. Halimbawa ang duman sa mga procedural requirements kang mga arke sa birth certificate, ano kaya ang mga kaipuhan ninda, ano ang requirements tanganing mag-change of name. Ano po, minsan sa page nga ni po kang hapot mo simbag, kung kadakol po naghahapot man regarding dyan. Ano po, Abogado Juan? Yes. Abogado Juan? Anong hapot?
Regarding po, abogado, Ano nga sa po mga requirements, halimbawa ngayon pag change of name, pag pag-arog kaya ng mga mga petitions for change of name, halimbawa. Actually, Guang Republic Act 10172, Sir Ments, Yes, so. pag birth certificate, halimbawa, na kaipuan makoreksyonan, may typographical, administrative na lang, dahil na kaipuan korte. Tama po yan. Kung month and date of birth, tapos sa sex, pwede na siyang administrative correction. Yes. Tama po yan. Hindi na, Sir Mens, maagi sa Sa korte. Dugangan ko tong, sabi ni attorney, igwa kita pag-igwa ning mga errors sa civil registry documents, ang lumang procedures sa civil code, syempre, correction na nag-aagi sa court or judicial decree. Now, nagkaigwa ning batas, itong Republic Act 9048. And then, inamyandaran yan kang RA 10172, itong pigsabi ni attorney dyan. So, duman sa duwang batas na ito, RA 9048 saka RA 10172, si dating judicial procedure kang pagkukorek kan mga birth, marriage, and death certificates, ini pigibo na lang na administrative. Ibig sabihin, dahil mo na kaipuan magkuaning abogado para makorehiran yan, dahil na din idadaraon sa husgado para bistahan yan. Administrative proceeding na sana na ang sa sumitiran ang local civil registrar. And then, pinapadaren sa central office kang PSA bilang iyo ang civil registrar general para for impugning, hilingon kung si procedures on the correction na sunod. So after can, binabalik sa municipal civil registrar para makapag-issue sila ng certificate of finality para entry na pigsisik na i-correct, ma-correct na sa document. So yan ang bagong procedure sa ngunyan. Although, bako ng bago dahil medyo 2004 pa itong RA 9048. Ang medyo latest lang, ini yung 10172 na sa 2014 pa sa naiyan namok na. Pero inigabos, ining measures na ini, 6 to facilitate, gibon mas pasil, mas barato ang pagkukorekt kan mga document, mga civil registry document. Pag halimbawa, abogado Juan, sa lado kang pag-change of name, paano po ngaya kung gusto kong sanglian ng sakuyang pangaran, first name and apelido, pwede po yan? Ang apelido, garo dahi pwede. Arbitrarily, garo arguments? Technically, kung makapritsyo ka lang na sasanlian ng apelido mo, dahil pwede. Rarauton mo kayan ang lineage mo, itong ininuno mo. Dahil man pwedeng ibahon mo ang istorya kan sa imong Buhay. ninuno sa paagi kang pagribay ng apelido. So bawal po pala mag-rebay arbitrarily kung Ni magagaro apelido. capricious. Ni apelido. Apelido. Pero pangaran po pwede, Sir Benz? Putunda sa attorney. Pero iguana ning cases. Abogado Juan, pwede po mag-rebay Iguana ng ning pangaran cases ning nagribay ning pangaran. na arbitrarily, garo itong very capricious lang. Well, technically, kung di kayo makakatabang kung ma-rebay ka ng pangaran, ang gabos na records mo, kung kang baptismal, sa birth certificate mo, sa school records mo, gabos na yan, araw kaya ang ginamit mong pangaran. Tapos re-rebayan mo lang, di makakatabang sa imo. Ang mga kaso na medyo may ang pagdangog ang sindang pangaran, may mga kaso na
nagparibay sinda ning pangaran. Yes. Idugang ko lang. You have to go to madumang ka sa korte para ma-justify ang pag-rebay mo ning pangaran. Tama po yan si attorney. In general, dahil pwedeng magparibay ng pangaran. Unless, allowed duman sa, number one, sa RA 9048, igwalang duman ng grounds kung no rin pwedeng magparibay ng pangaran. So, igwaling 3 grounds duman. Halimbawa, kung ang pangaran mo habitually ang ginagamit mo POX, pero ang nasa birth certificate mo pala iba man, dahil ka man bistado bilang, bawa, ang nasa birth certificate mo Alan, pero bistado ka bilang POX. O di, ribayan muna, nag-ibon mo ng POX, dahil bako kang bistado bilang Alan. Pag habitually used mo itong sarong pangaran. Pwede Yeah, sa under RA 9048 yan. Kadua, kung ang pangaran mo ridiculous or tainted with dishonor. Yes, oo. Kung makasupog-supogan sa imong Pangaran. pangaran. So, ground din yan for correction na din nag-aagin ng court. No? Ang pantulo itong to avoid confusion. Halimbawa, si Sarong Ama, pinangaranan niya ang gabus niyang aki ng puro primitibo. Kapangaran niya gabus. Primitibo 1, 2, 3, 4. So, para to avoid confusion, si itong sarong primitibo, gusto niya man, bako na siyang primitibo. Iba na ang ipapangalan niya sa niya. That can be ground for correction. Pero kung itong capricious na gusto mo, halimbawa, uso mo niyan si Coco Martin, o gusto mo kapangalan mo si Coco Martin, from Pox to Coco, dahil pwede. Tama yung manik ka ng ground. Pwede mo siguro yan i-petition sa korte, pero depende na sa korte kung tutugutan ka. Tegwa, kita ning sarong kaso kayo, ito si Digia, ang ribay niya sa pangalan niya is, maging legal name niya is maging siyang si Kidlat Tahimik. Kidlat Tahimik. Pero ang tunay niyang pangalan is, apelido niya is Digia. So, pig-orderan niya ng court na iyo. Garo ano siya, name na, screen name niya, or pangalan niya bilang siya sarong artist. So, pig-pangalan siya, Kidlat Tahimik. Pero itong sa birth certificate, kung maribay ka duman, dapat na din nag-aagin ng korte, maglaog naman sa grounds na pigsabi ka itong batas, itong tulo. Dahil po pala pwedeng capricious. Dahil pwedeng Na gusto mo lang. Dapat may mga grounds, may mga requisites. Tapos itong tigpo-point out sa bago ni attorney, itong lineage. Ang apelido, normally, dahil talagang pigribayan. Oo, syempre. Unless nag-undergo ka ng legitimation from your mother's surname, dahil dahil pa kasal si magulang mo. Kan makasal na, father's surname na. Nakasal na. So, those are... pero itong maribay ka, halimbawa gusto mo maging kaapelido mo ay Ayala o yung mga mayayaman na apelido, dahil gusto mo lang, yan pwede. Dahil masusuway ka duman sa naming conventions. Correct. No. Yes po. Sir Mens, mabalik po kita. Abogado Juan, mabalik po ang hapot mo. Simbag ko ni Abogado Juan. Anhapot mo, simbag ko ni Abogado Juan. Hatod sa Indo, kan Phoenix Super LPG. Managed by Gasmate Factory Corporation. Tatak Super Tatak Phoenix. JMCYK Bookkeeping Services and Travel and Tours of Joel and Masing Brioso. Northern Quest Canadian Immigration Services of Filipino-Canadian Immigration Lawyer. Attorney Earl Francis Dacara. Standard Insurance and Home Baked by Farah. Okay, balik po kita dito sa hapot mo, simbag ko ni Abogado Juan. Kaibahan si Abogado Juan via Zoom. And of course, si Sir Mens, ang Provincial Statistics Officer kang Camarines Sur. Ano po, Sir Mens, since kulang na kita sa oras, any parting words sa tuyang mga viewers and listeners sa 95.1 Home Radio? Yes, ongoing po ang Census of Population and Housing. Nasa pang-5 aldaw na kita. Kinakandakta ang Census of Population para maaraman ta ang updated na bilang as in characteristics kan sa tuyang mga namamanuaan. Ang pakiulay ko po sa gabos na abutan kan sa tuyang mga enumerator, taon-taning oras, kung igwaning pag-agam-agam dahil sinda baad dahil bakong kabisto, okay lang po na magpa-interview mas kayaon lang sa luwas sinda kang sa indong gate. Ang importante mataon ta sindang oras. Correct.
15 hanggang 30 minutos po. Simbagon taning totoo asin tama ang mga kahaputan ninda. Sa pagsimbag taning totoo asin tama sa mga kahaputan kang census, ang census magigibutan ning accurate, and then ang anuman na datos na makukuha rin kang gobyerno sa kapakinabangan man girara ini kang nyatong mga namamanuan. Sabi nga again, let us help us help you. Dahil matatabangan kang gobyerno sa itong namamanuan kung dahil niya aram ang updated na datos kan sa tuyang populasyon asin kaharungan. So sa gabos po, ang tagline kan sa muyang census ngunyan, sama na, census na. Kung dahil ka pa na si census, diretso mo na i-seek out itong sa tuyang mga enumerators na mapa-interview ka din, ma-census ka din dahil dapat kasama ka sa census. Yan ang last. Yes po. Thank you very much, Sir Menz Manaog, ang Provincial Statistics Officer kang probinsya kan Camarines Sur. Yan po, ano po ang pangapudan kang Philippine Statistics Authority na mag-kooperar sa ginigibong census ngunya na taon. Ano po ta importante yung ining data na pigagather kang PSA para sa mga polisiya, sabi nga ni Subago, na gigibo kang sa tuyang gobyerno, partikularmente Sir Menz kang legislative branch na nagigibo kang sa tuyang batas. Importante pong maray, lalong-lalo na sa ekonomiya. Abogado Juan, any parting words po? Yes, and Sir Menz, thank you very much for guesting. Dakulang pagpapasalamat sa imo sa panahon na pigtao mo dito sa programa. And of course po, salamat sa gabos po nag-aantabay. Salamat sa inyong gabos. Ili po si Abogado Juan. Pagtama-tama, pagsala-sala.